الناس أوصل الله ما قرانا ما أهلنا ما سبحنا ما صلينا على حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم هدية واصلة كرمة شاملة وعملا متقبلة نودي أن نقدمه إلى عروس سيدنا رسول الله جايبة من والاه بأخوان من الأنبياء المرسلين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين أصحاب المهتدين وذريته أجمعين. حبيبنا المهاجر الى الله احمد بن سيدنا عبيد الله سيدنا علي بن عبيد الله سيدنا محمد بن علي بعلوي واعمامهم وذريتهم اجمعين. حبيبنا محمد مولى الدويله حبيبنا المقدم الثاني عبد الرحمن بن محمد السقاف حبيبنا عمر محضر حبيبنا علي بن ابي بكر سكران حبيبنا عمر محضر حبيبنا علي بن ابي بكر سكران حبيبنا عبد الله الادرس الاكبر حبيبنا ابو بكر الادرس مولى عدن جدي فخر الوجود سيدنا الشيخ ابي بكر بن سالم واخوي حبيبنا عقب بن سالم حبيبنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وجد الحامد بن حسن بكر جد عمر بن حامد بن سلطان الحامد وابي عمر بن عبد الرحمن العطاس شيخ علي باراس علي احمد بن حسن العطاس علي بن حسن العطاس علي عبد الله بن علي العداد شيخ عمر مخرمه شيخ سعيد العمودي شيخ واسر الغني شيخ بافضل شيخ جمال شيخ الذكر التوحيد حبيبنا صالح بن عبد الله الحامد حبيبنا صالح بن عبد الله العطاس حبيبنا احمد البكري وذريتهم اجمعين. ثم الفاتحة أرواح حبايبنا الحبيب أبو بكر بن عبد الله محمد بن عبد الله إدريس بن عبد الله جدي الحبيب بركة الحبيب محسن بن عبد الله الحبيب بكر بن محسن جدي الحبيب بركة خصوصا الفاتحة أرواح حبايبنا الحبيب صالح بن محسن الحبيب محسن بن عبد الله الحبيب علوي الحبيب أبو بكر الحبيب جعفر القادر بن حسين عمر سقاف هدي الحميد حبيب سيد بافقيه ومن لهم حق علينا وعليهم الحبيب أحمد العدروس. ثم الفاتحة إلى أرواح وسولي مفرم ذوي الحباب المجمعين. ثم الفاتحة أروح الحبيب أبو بكر بن عبد الله محمد بن عبد الله عيدروس بن عبد الله بكر بن محسن صالح بن نصر بن محمد بن عبد العبد المهدي حبيب عبد الله بن أبو بكر سالم بن أبو بكر عمر بن سالم بن أبو بكر بن نصر محمد بن محسن أحمد بن محسن عاصم بن هادي عاصم بن عبد الله حبيب أحمد الجفري حبيب محمد بن عبود حبيب عبد الله بن سالم مدرس بن سالم بن حبيب حسين حسين أحمد حامد حبيب سلمى مالفاتح الروح باب شيخ جدي حمصية باب زيدة باب آمنة حباب مزنة حباب زينة حباب رقية جد البركة حباب فاطمة مخلد فاطمة أم عائشة أم حامل عم علي عم خديجة عم زينب أم الفاتحة الروح ورتعين أبو سيد الوالد عبد الله بن محسن الحامد والدتي نور بنت العبد الصالح بن محسن الحامد أخت محمد أخت مصر رضا زوجتي فازت رضا بنت حامد والدها أخوانها أخواتها ملاك ما كنا على والدها حبيب توفيق والدها محسن بن محمد بن صالح من الفاتحة الروح محمد عم عمر عم عبد القادر خالي عبد الله خالي محمد خالي علي عمتي فاطمه عمتي زينب عمتي عائشه عمتي مريم عمتي زكاء عمتي علوي عمتي زوجي عمر بن حامد علوي بن حامد محسن بن حامد اولادهم بناتهم ذريتهم امنتهم والحبيب محسن بن عبد الله العطاس ومن لهم حق علينا وعليهم. ثم الفاتحه الى ارواح ساداتنا ال باع علوي ذريه رسول الله جاهد البلدة. ثم الفاتحه ارواح مشايخنا بالدين كي حامد كاحمد جوفري كاحمد لباك يا ابو عمار يا صبوك يا عبد الغفور نصح الدون كيسبوك يا زبادر من لهم حق علينا وعليهم وجميع الأولياء والصالحين والعلماء والعاملين سادتنا العالمين ذرية رسول الله أهل البلدة. ثم الفاتحة قريب العهد بنتنا فاطمة بنت صالح بن عبد الله بن حيدر وفريدة بنت عبد الله بن حيدر وأحمد بن علوي بعليك وعمر بن حيدر بن عمر سالم بن عمر حسين بن عمر ومن لهم حق علينا وعليهم والحبيب حامد والحبيب حامد والحبيب محسن بن عبد محسن بن عبد الله العطاس من لهم حق علينا عليهم وجميع ساداتنا آل بعالمي ذرية رسول الله جاد البلدة بالكون أجمعين والأولياء والعلماء والعاملين آل هذه البلدة وجميع آل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والدينا والديكم يا حاضرين وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغربها أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم من جنته ويعيدون بأسرارهم وأنوارهم وعلوم بركاته ونفعاته في الدنيا والآخرة. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مرحوم يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مبارك يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا المجلس مجلس مبارك وفي كل مجالس di mana-mana tempat majalis salah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dikasih barakah terus sampai yaumil ila yaumil qiyamah. Insyaallah semua dikasih sehat walafiat, panjang umur, melakonan puasa Ramadan insyaallah lengkap semuanya. Insyaallah beri sehat walafiat, beri kesenangan di dunia wal akhirah, panjang umur fi taatillah, wa sihah wa afiat, beri rezeki sebanyak, beri gampang kabeh urusannya insyaallah, beri selamat keluarganya semua. Saya sakit tuli beres insyaallah, tapi insyaallah saya andi hajat kabeh tekan hajat insyaallah ya rabbal alamin. Lana wa ahlina wa lahum haqqun alaina berkat habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyatuhum ajma'in, khusus habibana fakhrul wujud Sayyidina Syekh Abi Bakar bin Salim Al-Habib Salih bin Mahsin Al-Habib Mahsin bin Abdullah
ومن لهم حق علينا بارك لنا في الحال والمال والعيال insyaallah kapiai beri selamat setojana seluruh kampung desa semua Indonesia dan semua negara-negara Islam insyaallah semuanya dikasih selamat, orang muslim dikasih semuanya ulfa bainal qulub, satu hatinya semuanya dalam perjuangan Islam fi khair wa afiyah ala dunya wa kullatin sallallahu ila hadratin nabi wa ali bisir al-fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita sudah sampai di rutinan berikutnya, yaitu di rumah saya. Terima kasih atas kehadirannya jenengan semuanya, dan semoga apa yang kita baca ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan dapat mengabulkan semua hajat-hajat kita. Amin amin ya rabbal alamin. La hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Al-Fatihah. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Al-Fatihah. Salihin wa syuhada minal muhajirin wal ansar. Ahmad al-Muhajir sebagai al-Muqaddam Ali Bakar Sakran Syekh Abu Bakar bin Salim Fakhrul Wujud Ma'ruf Jamal Ma'ruf ya Allah bin Al-Bir Haddad wa Umar Muhtar Wujud ya Salih Muhammad Ahmad Ahmad wa Jadi Habib Abdullah bin Muhsin Ahmad wa Jadi Habib Muhammad Salih Ahmad Habib Ali bin Sikab Abu Bakar Muhammad Sikab إلى حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وذريته وآل بيته أجمعين. يسر مقاصدنا سيدنا محمد بحق حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه هذا المكان يا رب يا رب. وإلى حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العشوب وتلين بها السعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العشوب وتلين بها السعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العشوب
وتلين بها الشعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العسوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العسوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العسوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العسوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العسوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العسوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العسوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العسوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العسوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العسوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العسوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب وعندك يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب وعندك يوم القيامة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب وعندك يوم القيامة. أفضل ذكر فلمنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلوا على النبي صلى الله على محمد صلى الله على Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari bersama-sama kita membaca istighfar, mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala atas dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Semoga Allah Subhanahu wa taala berkenan mengampuni dosa-dosa kita. Amin amin ya rabbal alamin. Astaghfirullahaladzim. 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 Astaghfirullahaladzim li kulli dzambin adzim. Mari bersama-sama kita memanggil nama Allah 5 kali. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah ya Rahman, Ya Allah ya Rahim, Ya Allah ya Rahman, Ya Allah ya Rahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mari bersama-sama kita mendoakan orang tua kita yang masih hidup, semoga diberikan panjang umur, sehat walafiat, tetap iman Islamnya, amin amin ya rabbal alamin, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang sudah meninggal mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala semua dosa-dosanya dan diterima semua amal ibadahnya dan jadikan kuburannya sebagai taman-taman surga, amin amin ya rabbal alamin. Allahumma ghfir li dhunubi wa li walidayya. Allahumma ghfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma
كما ربياني صغيرا وارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا وارحمهما كما ربياني صغيرا. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha dhunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantaliqu biha al-husub wa talinu biha as-su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man lahi mansub. Amma ba'du. Alhamdulillah rabbil alamin. Yang saya hormati, yang saya muliakan Sayyidul Walid Al-Habib Muhsin bin Abdullah Al-Hamid dan guru kita bersama Al-Habib Abdul Qadir bin Habib Taufik As-Sekaf, wa Habib Abdillah bin Ali Al-Hamid, wa Habib Fahmi Al-Hamid, dan semua jamaah Majelis Riyadhus Shalihin yang semoga selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Pesan singkat dari saya, mungkin jenengan harus tetap semangat menjadi lebih baik. Semangat ya. Harus semangat. Dan saya umumkan juga Majelis Riyadhus Shalihin ini atau sholawat rutinan mansub ini tidak ditutup. Jadi artinya setiap Sabtu tetap ada, tapi tempatnya terserah nanti yang minta. Jadi yang saya utamakan di rumahnya Mas Huda ini di gardu yang baru dibangun itu ya, di gazebo itu. Setiap Sabtu malam Minggu tetap. Ya. Berikutnya mungkin ada pesan-pesan yang akan disampaikan. Iya, puasa. Jam berapa? Tetap badal tarawih. Iya, badal tarawih, badal darusan insyaallah ya. Ya, berikutnya kita dengarkan bersama dari guru kita Habib Abdul Qadir bin Habib Taufik As-Sekaf. Kepada beliau kami persilakan. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Hadratil muhtaram, para habaib, para syiban, khususnya orang tua kita bersama Al-Habib Muhsin Al-Hamid, Wal-Habib Abdillah Al-Hamid, Wal-Habib Fahmi Al-Hamid, wa khadimul majlis Al-Habib Saleh
bin Muhsin Al-Hamid wal hadirin rahimakumullah. Nahnu fi rahin wa rahah wa huburin wa istirahah. Ni'matul Islam a'zam ni'matin halat bisaha. Majelis yang seperti begini ini, nahnu fi rahin wa rahah. Kami dalam keadaan bahagia, dalam keadaan tenang, dalam keadaan roha. Wa huburin wa istirahah. Kita di majelis yang seperti begini ini, ibaratnya kita ini istirahat ya. Yang otak ini sumpah ada di rumah, banyak masalah dalam pekerjaan, banyak masalah dalam rumah tangga. Masuk ada di majelis ini hilang. Masuk ada di majelis yang seperti gini ini hilang. Karena itu orang yang masuk ke dalam majelis zikir, masuk ke dalam majelis ibadah kepada Allah, itu ibarat orang yang masuk surga, keluar dari surga, masuk surga lagi. Masuk surga, keluar dari surga, masuk surga lagi. Karena itu hal yang paling bisa menenangkan hati adalah berzikir kepada Allah. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Hanya dengan berzikir hati itu bisa tenang. Hati itu bisa tenang bukan dengan di kafe. Orang itu kalau sumpah duduk ada di kafe, keluar dari kafe sumpah lagi. Orang itu kalau punya masalah bukan hilang masalahnya kalau dia jalan-jalan ngelihat pantai. Sekarang ada di pantai hilang, keluar dari pantai sumpah lagi. Bukan ada di gunung, naik ada di gunung, duduk ada di gunung, turun dari gunung sumpah lagi. Tempat refreshing itu, tempat menenangkan hati itu ketika kita kembali kepada Allah Ta'ala, ketika kita bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW. Orang soleh itu, para aulia, para solihin, itu dikatakan dia lebih bisa memilih banyak berzikir daripada harus kumpul sama istrinya. Kenapa? Karena berzikir di situ tempat ketenangan hati dan jiwa. Ya, dibilang syahwatnya itu bizikrillah. Syahwat mereka itu dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena itu jazakumullah ahsanal jazaa ya, kepada Al-Habib Shalih bin Muhsin ya. Kita dikirim untuk zikir sama Allah Ta'ala. Fadhkuruni adzkurkum. Sebut aku katanya Allah Ta'ala. Fadhkuruni, sebut aku. Adzkurkum, tak sebut. Kamu tak sebut. Katanya Rasulullah SAW, Allah Ta'ala itu mengembalikan rohku ketika umatku bersolawat kepadaku. Kita baca solawat, solatan taufiru bihadzunub, yang ditulis oleh Al-Habib Shalih bin Muhsin. Kemudian beberapa solawat. Kita yakin ketika kita baca solawat, Rasulullah itu lihat kita. Ya, kalau kita tawasul sama wali, sama Syekh Abdul Qadir Jailani, kita yakin Syekh Abdul Qadir Jailani itu hadir dan bisa nolong kepada kita. Lah kalau Nabi Muhammad jauh lebih bisa. Para anbiya itu, para nabi, para rasul itu dibilang ibarat Rasulullah itu dikasih lauk sama Allah. Nabi dan rasul itu diambilkan dari cibuk, diambilkan dari lauknya Nabi Muhammad satu cibuk, dibagi ke Nabi Allah Adam, bagi Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Soleh, semua para anbiya. Aulia itu tetesan dari keberkahannya Nabi Muhammad. Dari lautannya Nabi Muhammad itu cuma beberapa tetes. Nah, kita di sini nyebut Nabi Muhammad. Dikatakan kalau kita nyebut orang soleh ya, kita tawassul sama Syekh Abdul Qadir Jailani. Ketika kita tawassul sama Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abdul Qadir Jailani itu dekat sama kita, bantu kita. Tapi kalau kita sudah panggil Nabi Muhammad, semua nabi dan semua rasul dan semua wali-walinya Allah hadir ikut bersama Nabi Muhammad. Karena itu majelis yang paling mulia itu majelis disebut namanya Allah dan majelis yang disebut namanya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena itu syukur kalau sampean ini banyak sholawat sama Rasulullah. Karena nanti di akhirat yang bisa kita andalkan cuma Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Apalagi dicampur sholawat sama Rasulullah,
menghidupkan sunnahnya Nabi Muhammad. Sholawat sama Nabi Muhammad, kita hidupkan sunnahnya Nabi Muhammad. Dicampur jadi. Katanya Rasulullah, man ahya sunnati faqad ahabbani. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Orang yang menghidupkan sunnahku, ajaranku, itu tanda orang itu sudah jatuh cinta kepadaku. Barang siapa yang jatuh cinta kepadaku, maka dia akan bersamaku ada di surga. Ini yang hadir ada di sini. Ini merasa tenang. Kenapa? Karena disebut namanya Nabi Muhammad. Kenapa kita bisa tenang? Karena kita menghadirkan Rasulullah. Kalau kita menghidupkan sunnahnya Nabi Muhammad, kita ini akan merasa dekat dengan Nabi Muhammad, bukan cuma ada di masjid sholawat. Di rumah tangga kita akan merasakan dekat dengan Nabi Muhammad SAW. Kita merasa Rasulullah hidup ketika kita sholawat. Kalau kita ingin merasa Nabi Muhammad hidup selalu bersama kita dan dekat dengan kita, hidupkan sunnahnya Nabi Muhammad. Rasulullah itu membuat ajaran, membuat aturan. Masuk rumah, kaki kanan dulu. Sebelum masuk rumah, siwakan. Ya, masuk rumah itu disunahkan pakai siwak. Makanya kalau masuk rumah jangan rokok yang ada di tangan, siwak dulu ini pakai. Masuk ada di rumah, kaki kanan dulu. Kalau hafal doanya, alhamdulillah. Allahumma inni as'aluka khairal maulaji wa khairal makhraj. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Salamun alaina min indi rabbina tahiyyatan min indillahi mubarakatan thayyibah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Masuk rumah salam assalamualaikum. Masuk rumah assalamualaikum. Ini berarti kita menghadirkan Rasulullah ketika kita masuk ada di rumah. Habis gitu masuk ke kamar mandi, baca doa, kaki kiri dulu. Jangan masuk ada di kamar mandi tidak ada sandal, pakaian sandal. Karena itu ajarannya Nabi Muhammad. Jangan masuk ke kamar mandi tidak pakai kopiah, pakai kopiah. Karena itu ajarannya Rasulullah. Kaki kiri dulu, baca doa. Sebelum masuk baca doa, Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabaithi wa minar rizqin najis al khabisil muhbis asyaitonir rajim. Panjang, ada yang panjang, ada yang pendek, terserah. Kemudian masuk ada yang istinja sesuai dengan ajarannya Rasulullah. Keluar dari kamar mandi, baca doa. Apa doanya? Alhamdulillah alladzi ghufranak 3 kali ghufranak alhamdulillah alladzi adhaba 'anil adha wa afani. Alhamdulillah alladzi adhaba 'anni ma yudini wa abqa fiyya ma yanfa'uni. Walhasil dihidupkan. Salah satunya apa? Siwak. Ya, salah satunya sih siwak. Bawaan siwak ini. Ini Habib Soleh ini ngasih. Saya ini tak kira Habib Soleh ini mau jualan siwak. Saya tidak tahu kalau Habib Soleh ini mau bagi-bagi siwak. Akhirnya saya ini merasa berdosa ini. Karena kulaannya sama saya ini Habib Soleh. Habib Soleh ini kulaannya sama saya. Zen. Akhirnya ini orang mau diajari sunnah tak doli akhirnya ya. Salah satunya harus pakai siwak. Ini siwak ini bawaan. Kalau kita ini cinta sama Rasulullah, ya, kalau kita benar-benar cinta sama Rasulullah, kalau kita keluar itu yang pertama dicari itu siwak sebelum HP dan rokok. Kalau kita ini benar-benar cinta sama Rasulullah, pegang dulu belum keluar. Mana siwaknya? Oh ada siwak. Baru nanti mikir mana HP ya, mana yang lain mana. Kenapa ini Nabi Muhammad? Apa katanya Rasulullah? Apa di dalam hadis? Astagfirullahaladzim. Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli wudu. Kalau seandainya aku tidak takut memberatkan umatku, maka siwak ini tak hukumi wajib. Kapan? Setiap wudu wa fi riwayatin inda kulli shalah. Dalam riwayat ketika dalam salat. Ini bagian siwak ini. Rakaatani bisiwak khairun min sab'ina raka'ah bi ghairi siwak. Salat sunnah 2 rakaat itu dinilai di mata Allah jauh lebih baik daripada daripada 70 rakaat tanpa siwak. Daripada 70 rakaat tanpa sih. Yang as-siwak marbatun lirrabb. Siwak ini menyebabkan manusia mendapatkan ridhonya Allah Ta'ala. Mungkin kita banyak maksiat, mungkin kita banyak lupa sama Allah Ta'ala.
Mungkin kita banyak langgar, tapi karena kita jaga siwak, siwak ini jadi sabab musabab kita mendapatkan ridhonya Allah Ta'ala. Bagian siwak. Wa tazhili khurujir ruh, memudahkan untuk keluarnya roh ketika sakaratul maut. Rasulullah itu waktu sakaratul maut, waktu sudah mau meninggal ini, ada di pangkuannya Sayyidatuna Aisyah. Yang diminta sama Rasulullah itu siwak. Sampai akhirnya diambil siwak sama Sayyidatuna Aisyah. Karena keras dicakot sama Sayyidatuna Aisyah. Dicakot-cakot kemudian disiwakno kepada Nabi Muhammad SAW. Yang dicari itu siwak. Dalam hadis yang lain Rasulullah SAW bersabda, "Man ahya sunnati inda fasadi ummati, falahu ajru mi'ati syahid." Barang siapa yang menghidupkan sunnahku di zaman sunnahku ditinggalkan. Ini yang hadir ini. Kita ini hidup di zaman umat Islam lebih banyak pegang selain siwak, pegang rokok daripada pegang siwak. Kita pegang siwak. Kita pegang siwak. Karena apa? Kita cinta sama Nabi Muhammad. Karena apa? Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dibilang, setiap kita melakukan sunnah, kita mendapatkan pahala orang yang mati syahid 50. Jadi kalau sekarang ada perang orang Islam sama orang kafir, orang Islam mati 50 orang karena dia membela Islam. Orang yang hidupkan sunnahnya Rasulullah siwak ini di akhir zaman sama seperti pahalanya orang yang mati membela agama 50 orang. 50 Nabi Muhammad itu punya ghirah, punya kecemburuan yang kuat. Ketika sunnahnya tidak dihidupkan ini, Nabi Muhammad itu punya kecemburuan yang kuat. Lah hidup no. Kalau sampean sekarang ini sholawat sama Rasulullah merasa tenang, ketika rumah tangga ini diatur dengan aturannya Nabi Muhammad, maka kita akan merasakan di rumah pun ada Nabi Muhammad. Di rumah pun ada Rasulullah. Ketika kita naik sepeda motor, ketika kita naik mobil, dengan aturan yang diatur sama Nabi Muhammad, dengan cara yang diatur sama Nabi Muhammad. Baca doa subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadallah. Subhanallah 10, alhamdulillah 10, Allahu akbar 10. Ketika kita ada di sepeda, kita merasa ada Nabi Muhammad. Wajahnya Rasulullah itu bayang ada di mata. Bukan lagi hadir ada di mimpi, wajahnya ini bayang ada. Nah kalau sudah Rasulullah ini ada kebayang dalam kehidupan kita, tidak pernah sumpah. Punya uang, ya tidak tertipu. Tidak punya uang, ya mesem. Sehat, ya mesem. Sakit, ya mesem. Diagungkan sama orang mesem. Dihinakan sama orang. Kenapa ada Nabi Muhammad? Ada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ibaratnya ada orang, ya. Ibaratnya ada orang tidak punya pekerjaan tidak punya, tapi uangnya numpuk, tidak sumpek. Tidak punya pekerjaan, tapi uangnya sumpek, numpuk, tidak apa. Orang itu kalau dapat Rasulullah, walaupun tidak dapat apapun, kalau sudah yang dipegang Nabi Muhammad, tidak dapat apapun, itu ibarat orang tidak punya pekerjaan, tapi punya uang triliunan. Punya uang triliunan. Yang hilang sumpek itu bukan dunia. Yang bisa menghilangkan sumpek bukan perempuan. Yang bisa menghilangkan sumpek bukan kehormatan. Yang bisa menghilangkan sumpek kedekatan kita dengan Nabi Muhammad. Nah ini yang ada di sini ini orang yang diharapkan sama Rasulullah. Ini orang yang digangeni sama Nabi Muhammad. Rasulullah itu pernah duduk sama sahabat. Rasulullah itu pernah duduk sama sahabatnya. Rasulullah ngomong sama sahabatnya, wa syugo ila ikhwani, saya rindu kepada saudaraku. Saya rindu kepada saudaraku. Sahabat tanya, ya Rasulullah, bukankah kita saudaramu? La bal antum ashabi, enggak, kamu adalah sahabatku. Tapi saya rindu sama saudaraku. Akhirnya sahabat tanya, siapa saudaramu ya Rasulullah? Man amana bi wa lam yarani. Orang yang iman kepadaku tapi dia belum pernah melihat aku. Jadi kita ini posisinya dirindukan sama Rasulullah sebelum kita rindu sama Rasulullah. Dicintai sama Rasulullah sebelum kita cinta sama Nabi Muhammad.
diperhatikan sama Rasulullah sebelum kita memperhatikan ajarannya Nabi Muhammad. Itu sambutan. Cintanya Nabi Muhammad kepada kita ini sambutan. Rindunya Rasulullah kepada kita ini sambutan. Dengan apa? Dengan menghadiri majelis sholawat, dengan menghidupkan sunnahnya Nabi Muhammad satu-satu. Caranya menghidupkan sunnahnya Rasulullah, ojo ke susu, satu-satu. Telatenono. Satu. Misal 1 minggu. Misal, saya wajib menghidupkan sunnahnya Rasulullah, doa mau makan. Ojo ditinggal. Wajib ini hukumnya. Wajib. Karena Rasulullah, saya wajib makan. Allahumma apa doa mau makan? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Wajib itu hukumnya. Itu hukumnya apa? 1. Kalau sampai tidak baca, ada hukuman. Jangan dikasih nafas setan itu hidup dalam diri kita. Jangan dikasih nafas. Kalau sudah jalan 1 minggu, tambah ono. Tambah ini 1 lagi. Sampai kita ini menjadi Muhammadi. Orang yang benar-benar memfigurkan Rasulullah dalam kehidupan kita. Sampai benar-benar Nabi Muhammad hidup. Baru ditambah 1, ditambah 1, ditambah 1, ditambah 1. Ini kayak siwak, pegangan terus. Lek perlu tuh kau sapak. Ya, beliau sapak, stokan ada di rumah. Saya ini teledor, stokan sebanyak. Stokan yang banyak, pegangan terus siwak. Hilang beli lagi, hilang bawa lagi, hilang bawa terus kan. Sampai setannya yang lari. Sampai setannya yang tidak kuat ya. Jangan dikasih nafas setan. Sampai Rasulullah itu hadir sama kita. Sampai Rasulullah itu dekat sama kita. Sampai kita ini rindu sama Rasulullah SAW. Ya, misal contoh ini sampean ini. Kalau sampean ini menghidupkan sunnahnya Rasulullah, tidak masuk rumah kecuali seperti yang diajarkan Nabi Muhammad. Tidak keluar dari rumah kecuali yang diajarkan Rasulullah. Tidak tidur kecuali dengan yang diajarkan Nabi Muhammad. Tidak bangun dari tidur kecuali yang diajarkan sama Rasulullah. Tidak masuk kamar keluar, hasil kehidupan ini ikut sesuai dengan ajarannya Nabi Muhammad. Dan nanti hati ini bertanya, siapa Rasulullah ini? Kok setiap saat saya ikut ajarannya Nabi Muhammad? Masuk rumah, niru Nabi Muhammad. Keluar rumah, niru Nabi Muhammad. Masuk kamar mandi, niru Nabi Muhammad. Keluar. Lah hati ini bertanya, siapa Nabi Muhammad? Ketika hati bertanya, maka kerinduan akan muncul. Ketika rindu ini akan muncul, maka kecintaan akan muncul. Kalau sudah cinta sama Nabi Muhammad hadir sama kita. Nabi Muhammad, ketika kita tidur, kita lihat Nabi Muhammad. Ketika kita melihat sesuatu, kita ingat sama Rasulullah SAW. Dan harapannya ketika kita di Sakaratul Maut, Rasulullah hadir bersama kita. Ketika kita meninggal, kita bukan menjadi umat atau anak cucu yang ditangisi karena banyak dosa, tapi disenyumi karena menjadi pejuang yang menghidupkan sunnahnya Nabi Muhammad SAW. Kemudian sebentar lagi kita masuk bulan puasa. Masuk bulan poso, tidak poso. Enggak gara-gara di sawah tidak poso, jangan. Ya, puasa itu diwajibkan la'allakum tattaqun, supaya engkau menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang itu kalau takwa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kalau orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka di setiap permasalahan Allah taala kasih jalan keluar. Kenapa Allah taala wajibkan kita puasa? Supaya kita menjadi orang yang bertakwa. Ketika kita menjadi orang yang bertakwa, maka tidak ada masalah kecuali ada jalan keluar. Setiap masalah datang pasti ada jalan keluar. La'allakum tattaqun, karena Allah cinta sama kita. Karena Allah cinta kepada kita. Itu faedah yang pertama. Faedah yang kedua, Allah itu cinta sama orang yang puasa. Sehingga Rasulullah bersabda, la khulufu famis shaim atsyabu indallah min rihil misik. Bau mulutnya orang yang puasa, apa basine wong poso bau mulutnya orang yang puasa itu di matanya Allah lebih indah daripada minyak misik, kasturi. Lebih mulia daripada minyak kasturi. Kenapa? Karena Allah sudah cinta. Yang aslinya bau jadi wangi. Kasih contoh. Ada anak kecil. Ya, anak kecil bangun tidur, mambu kecut. Diambungi ambil ibu ya. Sama ibunya dicium. Enaknya kecut, enaknya seger kecut. Padahal kecut. Kalau orang lain jijik mau nyium ya. Kenapa kok dicium sama ibunya? Karena ibunya sudah cinta. Kecut pun jadi wangi. Bau pun jadi Kalau sampean ini jaga puasa Ramadan, Allah itu cinta sama sampean. Bau mulutnya sampean ini dianggap sama Allah lebih mulia daripada minyak misik. Lebih indah daripada minyak Jagaan puasa Ramadan ya. Jagaan puasa Ramadan.
Setelah kita menjadi orang yang bertakwa, setiap ada masalah, ada solusi, kita dicintai sama Allah. Orang yang puasa itu dibanggakan sama Allah di depan para malaikat. Allah Ta'ala itu ngomong sama malaikat, ini manusia ini, dia meninggalkan makan dan dia meninggalkan minum karena saya. Maka saya akan ngasih ganjaran dengan ganjaran yang besar. Malaikat itu Pak, tidak makan, tidak minum. Kenapa? Karena emang diciptakan, tidak nafsu makan, tidak nafsu minum. Tapi kalau manusia ini diciptakan, udah pembadok. Ya. Makan sama mie. Ada orang-orang yang ditinggalkan itu makan, ditinggalkan itu minum, walaupun lapar dan haus, karena Allah Ta'ala. Allah Ta'ala banggakan di hadapan para malaikat. Ini orang lapar. Ini orang haus, tapi ditinggalkan lapar dan haus karena aku. Ditinggalkan lapar dan haus karena Allah Subhanahu. Intinya kita diwajibkan puasa itu karena Allah cinta sama kita. Karena itu rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lu sambutan Ramadan ini disambut dengan senang hati. Sholat atau tarawih. Oh, jangan cepet-cepet. Jangan cari yang cepat aja. Sholat tarawih itu kalau normal tidak sampai setengah jam. Sampai yang duduk ono di warung 2 jam. Ya, 2 jam. Sampean kalau sholat tarawih jangan cari yang cepat-cepat, yang tenang. Tidak sampai setengah jam. Sholat yang tenang. Sholat yang tenang. Habis itu sholat witir. Setelah sholat witir, kalau ada majelis sholawat, baca sholawat. Kalau ada tadarusan, hadir tadarusan. Walhasil habiskan waktu ada di bulan Ramadan untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya apa? Mendapatkan malam Lailatul Qadar. Ya. Supaya mendapatkan malam. Orang kalau sudah dapat malam Lailatul Qadar, Allah Ta'ala ampuni dosanya. Bagaikan anak bayi yang baru dilahirkan. Joko. Minimal itu minimal supaya mendapatkan Lailatul Qadar. Sholat isya jamaah, sholat tarawih. Sholat isya jamaah, sholat tarawih. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kita taufik dan hidayahnya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan kita orang-orang yang soleh. Dan Allah Ta'ala berikan kepada kita syafaatnya Nabi Muhammad SAW. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Sebelumnya semuanya sudah dapat siwak ya? Dipakai ya. Ya, berikutnya doa oleh. Kalau puasa pakai siwak ya apa? Oh, mau ada tanya jawab. Oh iya Beb. Ya Beb, saya dulu tanya Beb. Ini biar mungkin ada yang belum tahu Beb. Cara memegang dan menggunakan siwak gimana, dan kalau bulan Ramadan pakai siwak gimana Beb? Pertama, cara pakai siwak nih. Cara pakai siwak itu 3 jari ini, telunjuk tengah sama apa nih? Jari manis ada di atas gini. Yang kelingking sama ini ada di bawah. Posisinya kayak gini. Kemudian angka 8 dibalik. Kelihatan wis. 1 2 wis. Itu yang diajarkan, yang dipakai sama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau tidak punya gigi tuh. Kalau tidak punya gigi, Allahu alam. Lah, Zahir. tidak, anak punya gigi masalah. Nah, Zen. nanti ditanya. Kalau ada gigi tambahan, kayak Tidak mau. Zen, Kalau bulan puasa ya apa? Nah, kalau bulan puasa kalau sebelum zawal atau sebelum zuhur masih disunahkan ya. Sholat subuh itu masih sunnah bagi siwak. Setelah zawal, setelah zuhur itu makruh pakai siwak. Itu hukumnya makruh pakai siwak. Setelah zuhur. Supaya apa? Bau bekas puasa. Bukan bau bangun tidur. Bau puasa karena tidak makan dan minum ini tidak hilang. Yaitu karena la khulufu fami shaim atyabu inallahi min rihil misk. Mulutnya orang yang bau karena puasa. Bukan mampu abab gara-gara kebanduru, bukan. Abab karena puasa. Itu di mata Allah lebih mulia daripada bau kasturi. Bau kasturi. Kemudian kalau siwak ya yang afdol ditaruh ada di atas. Selama tidak takut jatuh. Kalau takut jatuh jangan ditaruh di atas. Kenapa? Syiar. Ini lambang. Ibaratnya orang ini pede ndelek rokok ono di sini ya. Atau nyari HP ada di sini. Kita taruh siwak ada di sini. Lambangnya Nabi Muhammad. Lambangnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Dan kalau bisa ya, kalau takut hilang, tak taruh sini hilangan web, jatuhan web, istilahnya gesak ini suara apa? Taruh gesak bawah, ada apa? Kemudian siwak itu nudia bilma, kalau bisa dicuci, jangan dipakai 1 minggu, tidak pernah dicuci belas ya, cucian, habis itu dipakai lagi, dicuci baru dipakai lagi ya. Nah, Nanti mau berikutnya doa oleh Bapak Muslim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Anzilu ya, insyaallah anzilu al-muqaddam. Saya ini doa dulu. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلون بها الصعوب وعلى آله وصحبه من إليه منسوب. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى وبارك لنا في جميع الأحوال. اللهم اجعلنا من صائمين رمضان سنين بعد سنين وأعوام بعد أعوام على ما تحب وترضى مع الصحة والعافية والسلامة وارزقنا الواسع والهداية والصلاة والحفظ والسلامة واللطف والعافية والألفة بين القلوب وبارك لنا في جميع الأحوال وأنت رضي عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ارزقنا كمال المتابعة الأظهر باطنا بعافية وسلامة برحمتك يا سلام. والحمد لله رب العالمين بالقبول بسر Fatihah.